mentor. I want to be like you when I grow up. My mentor. Hey, hey, my correct, correct people, no be small matter we dey hear for social media. This Yul Edochie marriage gbas gbos, na the more you look, the less you see, but the little that you dey understand over different matter wey e dey come out every day. Today, e don become our relationship adviser. Yes, so e don become marriage advocate. E don become blogger. In fact, e just come dey do all weather, dey chase clout. Like this, like this, we all remember since when this their marriage gbas gbos come, everybody dey wait, dey know who be the man role model. Yes, so according to the way we all dey sabi Yul Edochie, we all remember say he na the son of Odumodu Pete Edochie, our old Nollywood legend. Hey, hey, na inside everybody go dey hope say maybe na him father suppose be him role model. Hey, hey, my country people, yawa no dey finish o, nothing Musa no go see for gate. Ai, no be small gbas gbos. Na as he come come out like this, like this, he no come let us know say na him na be him role model, which is the father, but him own role model na somebody wey una no go even expect, like our own Nigerian singer Flavour N'abania say na Ijele Master na him be role model, like everybody everywhere burst. Wetin Musa no go see for gate this time? Hey, hey, wahala for Indomie wey e soft wey no done for fire o. No be small matter. Na so all the social media online in-laws come carry the matter. Our commenters association come dey ask say, oh, oh, Yul Edochie, how come na Mr. Ijele come be your role model? Wetin Ned Nwoko come dey do? Because na role model wey you. Wetin Pa Ned Nwoko, Regina husband, the billionaire man, wetin he dey do? Na he suppose be your role model, abi no be so? Because they say that birds of the same feather dey flock together. In as much as he don become man wey marry two wives, and he still dey entitled to marry as many as he could, because he tell us the other day for one of his video say if he marry 25, 30 wives, e no concern online in-laws. Hey, Yul Edochie, no be small matter. He say e no concern anybody. So we all dey hope to say, make we see the day we go carry the woman number 3, 4, 5 to 10, they just dey go like that. But being that he don start to dey marry above him wife, na here the online in-laws come dey draw their attention say na Ned Nwoko suppose be your role model. No be Flavour wey be say get two baby mamas wey no marry anyone. He never first experience marriage. And e baby mamas, all of them na people wey don come meet am when he don get money. No be who follow am suffer. If you wan talk about who still come marry with enjoyment or e suffer, but who really stand that gap na Pa Ned Nwoko, the billionaire Regina Daniels husband. Na him be the young man wey be say old pale wey don wan old, wey dey marry all these small small chikanas wey dey full the media. My country people, how una reason this kind matter? Because the comment section, he himself dey ask himself wetin make him carry this kind video come out, because today, as everybody dey drag him leg, leg, leg for social media, so dey draw it. So dey draw him hand, so dey draw him forehead. In fact, the Yul Edochie don't know how he wan take breathe out. Say, ah, ah, no be so him be take am mean o. He just mean say normal role model. But the online in-laws like this, like this, they no leave am. They dey drag am because we all know say Yul Edochie na tortoise wey e no gree finish for inside market for bush. My country people, no be small matter. He himself, hey, wetin make he enter this one chance when he enter? So because like this, like this, we dey see the many, many write-up, many, many things wey e come dey shook mouth these days for social media. Na him say make we leave him marriage wahala. But like this, like this, he no gree leave another person o. Anything wey e come out, he himself, he come dey shook mouth put. Na as he dey shook mouth, na him mouth go jump enter another one. Now come dey let us know say na Flavour N'abania be role model wey make Nigeria Association, all the commenters association come say no, you no talk am well, because na Pa Ned Nwoko, the billionaire Regina Daniels husband, suppose be your role model. How come soft Flavour? Hey, hey. Na then they come dey let us know say, Yul Edochie, how can you just call Flavour your role model? Flavour is too soft for your kind. While the other one say, Flavour don't even know your kind of person. Abeg, no go spoil this man with your character. While this one come dey let us know say Flavour wey no marry better pass you wey dey marry, wey dey oppress your wife. While another one come say, Pa Ned Nwoko is angry right now for you calling out Flavour as your role model. Your father supposed be your role model in your career. While I, Pa Ned Nwoko, supposed be your role model in marriage. No be small thing o, my people. Shey na so Nigeria, na so this our comment, no be even Nigeria, make una no vex jare. Na so our commenters association, I first tell una say many commenters association get degree. Dem hold this master holder for inside this comment section. Yul Edochie himself no know wetin make e enter one chance. My people, wetin una reason, guys? Wetin una feel say Yul Edochie dey try pass out? E dey wan let general public know say yes, na Flavour be role model because say dem give am that contract wey dem go renew the other day, wey dem see as life bear, or e just like am as in person, because I no really see any character when e concern Yul Edochie and Flavour N'Abania. They no get, they are two different people entirely. How come you come dey call am my role model? I want to be like you. How you want to be like am? When you yourself don already miss track. God give you the perfect marriage, perfect woman in a perfect man's life. But you say no. You say na wetin dey on that skirt. If you don pass am out, pass am in again, you no go rest. Wetin come make? Wetin you come say make we all tell you now? Hey, wahala dey say e be like Indomie wey over soft. Done, e no dey gree done for fire. Na this one make una dey say I too dey carry amebo dey come o. You too dey do amebo. If I no do amebo, wetin I gain? Na this one make husband and wife become gossiper for house. When you go see husband come from work, he go say, "Ah, darling, you know wetin happen for work today? Abeg, make una dress before una come dey call me aproko madam, because na this one na my real aproko." As I don carry her like this, as I see her, I say, "Oh, popo, this one I no fit keep calm now." Una know na aproko mama. Yul Edochie dey get am clear for social media, sha. E dey remember the year when he announced the second wife, Judy Austin, his fellow colleague. He really dey regret am water water, because the kind gbas gbos, the kind water water wey our online in-laws dey give am. Hey, hey. The online in-laws, they no dey give am breathing space. So, like, seriously, guys, they no dey give am at all. Yul Edochie himself na tortoise wey don dey finish for inside bush. Him matter no dey finish for market. You go see some go come say, "Boss lady, you no see another thing? Una dey see another thing for my channel." Make una no dey come complain wetin I dey vex for, because Yul Edochie, Judy Austin, May Edochie, these three people, hey, hey, their market na 300 years. Abi una no know that one? Ah, ah. Na wetin dey market I go come give una now. As they bring latest update every day, Yul Edochie dey always bring out update. Judy Austin update, May Edochie update, Daniela Edochie update. In fact, this family na family of updates. Hey, hey, hey. Na wa for my country people. Make una dey take am easy on me o, abeg. Make we slow for Jesus. Team May, oyoyo, yes, now we don arrive. Sobobo gang, if you know say you dey part of our team May, yes, so just click on that follow button. Subscribe to our YouTube channel and beginning dey share this video. Your WhatsApp dey work now. Ah, ah, amebo people, wetin una want now? Open am to your WhatsApp. Oya, begin dey share am. Your Facebook, blow am, dey share am. Make I dey see the many shares. Say yes. Una dey love me, dey share. Abi una no love this my smile? Una go say boss lady don come again o. So thank you all my amebo nations. I don still make una crack small joke this afternoon. So see you all on my next video. Just stay tuned and stay connected. Watch the very short clip wey Yul Edochie take enter one chance from the online in-laws, the social media commenters. And so see you all and bye-bye. My mentor. I want to be like you when I grow up. My mentor. Mgbe anyị ga-alụ ọfụma, gbogbo. Ebe anyị na-ekpakali. Ijele.